Berikan tepuk tangan beserta dengan nomor urut 11.